Jadi watèe geujak u blang ikab lé pacat. Pacat nyoe ipiep darah kuto nyang na bak tanyoe. Maka ka pacat cukôp le jameun hana tatu'oh meujaga pih. Tasôk sipatu pacok bèk ikab bak aki, tawoe paih lam geutiek rot. Ya kan? Tajaga lam geutiek sabe-sabe taluek lam geutiek beubèk iteumeung kab. Rupanya ban tasut iluweue paih bak binéh nyan. Maksud lôn bak binéh nyan paih bak binéh pusat. Ha, ni kan habéh deungoe dakwah. Uroe nyang paleng mulia lam donya nyoe adalah uroe lahé na. Geutanyong lé ureuëng ngon Lailatul Qadar soe göt Teungku, göt lahé Nabi. Karena meunyoe hana lahé Nabi, hana Lailatul Qadar. Geuseuôt lé ureuëng, Teungku, watée Lailatul Qadar treun malaikat, lahé Nabi soh langét treun malaikat. Tanazzalul malaikatu waruh. Ban tujoh lapéh langét malaikat geutreun mandum, geubuka sayeuep. Watée geubuka sayeuep, teutôp donya nyoe ngon sayeuep malaikat. Maka uroe lahé Nabi Teungku meunyoe bahasa geutanyoe peurseh lagée Lailatul Qadar. Hana tarek that uroe, hana su'um that, hana seupôt that, hana su'um that, hana leupie that. Itu tanda lahé watée lahé Nabi, malaikat geubuka sayeuep, ubena jén-jén nyang na di langét ineuk treun u bumoe. Watée ineuk treun jén nyan bayi eu ka teutôp donya nyoe, ipeugah bak ngon lé jén, "Hai, puta keujadian di bumoe." Seuôt jén laén hana tateupeue, buyak tatreun, hanjeuet tatreun, donya ka teutôp, tertutup dengan sayap malaikat. Maka iklik jén ubé raya Teungku, jén geuthat raya imoe watée lahé Nabi. Nyang keujeuet ureuëng nyang beungéh keu Maulud Nabi, nyang keu jén. Hai, Maulid kan dilahirkan. Ah, makna dilahirkan, lahé bak lahé Nabi, lahé beungéh keu Nabi, kon khauri beungéh keu lahé Nabi beungéh. Meunyoe khauri Teungku, barangkapeue tapeugah khauri hana beungéh ureuëng. Khanduri tsunami Teungku, kôb raya peugah khauri tsunami hana beungéh ureuëng. Tapeugah khanduri laôt, tasie keubeue-keubeue meulhée boh hana beungéh ureuëng. Tapeukawen aneuëk, takhauri tasie leumo hana beungéh ureuëng. Tawoe rumoh barô, takhauri hana beungéh ureuëng, tapi bak khauri Maulud cit ka na ureuëng peugah bid'ah. Nyang keu peureté ham teumeung treun watée nyan. Raya that imoe Teungku. Meunan lahé Nabi tanyoe, cuba Teungku buka kitab Majlisus Saniyah. Teulahé Nabi tanyoe teucrueb lahé. Jaroe bak tanoh ban 12 teuôt-teuôt teudong lagée posisi ureuëng seumayang. Peue tanda bahwa Nabi geutanyoe neuba seumayang? Ulée meutangah u langét. Watée meubeuôt ulée u langét, teuhah babah, iteubiet su lam babah, "Ummati, ummati, ummati, umat lôn, umat lôn," ban lahé ka teuingat keu umat. Pakon lahé Nabi tanyoe teucrueb? Andai kata lahé Nabi teulinteung, sungguh deuh keumaluan. Meunyoe deuh keumaluan, umat hana iman. Malam lahé Nabi Teungku meusaboh binatang hana jimusu, seungab teunang alam nyoe, seungab, seungu mandum. Hana jimusu binatang. Kon lagée lahé tanyoe Teungku ban saboh rumoh mo mandum. Nyang peurtama ma ilée. Di ma, aduh, Allah, Allah, aduh. Sakét. Ka geumo ma. Nyan teungoh sakét nyan meunyoe na ureuëng jak geujak tanyong singoh-ngoh lom. Geuseuôt han lé, han lé, han lé, beurangkajan han lé, han lé. Nyan meunyoe teungoh sakét han lé, tai lheueh lahé tatanyong kiban lom, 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 lom. Na ureuëng inong geukheun lom, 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 peue hana? Hana, ci neueu meunyoe hana. Tatanyong teuh bak ureuëng inong lam gapang, padum boh neumiet ka. Limong Teungku, inong mandum bak limong. Hawa kuagam saboh teuk ka hawa lom. Kucit ka lom, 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 lom. Ka, di ma geumo. Rupanya na mak tuan inan, i mak tuan pih geumo alah aneuk. Mek kamoe lé, na ka teungoh ju geude. Mek kamoe, igai nyang pih geumo. Ternyata na mak bidan inan, i mak bidan pih geukheun, "Bèk neumo mandum, ilôn bèk ka neumo aju kukeureuja." Ingat nyan pih geumoe. Nyang abéh gawat keujadian malam keuneuk meulahirkan ijak burông, burông pih moe Ayub. Meusigoe moe mandum. Nyang keujih tanyoe pakat karu teungku, tapi lahé Nabi hana karu. Seungab. Watée lahé Nabi tanyoe malam nyan, kembali kepada kitab Barzanji. Hadara ummahu lailata maulidihi Asiyatu wa Maryam. Soe trok? Asiah dan Maryam. Asiah peurumoh Fir'aun, Maryam mak Nabi Isa. Trok. Watée trok Asiah neucok lé Asiah neumat Nabi tanyoe neubeuet. Watée neubeuet meukeumat bak tanoh, hék geubeuet-beuet han teubeuet. Pakon watée geubeuet han teubeuet, andai kata watée geubeuet teubeuet deuh keumaluan cit, ceurita teutap sama. Maka hék geubeuet-beuet meukeumat meunan, neukheun lé Aminah, "Asiah, bék meunan tacok sinyak lôn. Nyoe pat ija sawak lôn, na ija sawak biru teungku. Nyoe pat ija sawak lôn, tabalot bacut sinyak lôn." Geucok ija sawak, sab geubalot, ban geubeuet barô teubeuet. Nyan kan. Ban geukalon bak muka, masya Allah teungku, cukup lagak muka Nabi tanyoe, lagée meuboh budak, cukup bercahaya-cahaya, hana meusineuk darah. Maka nyoe nyang takheun lé geutanyoe, ya wiladatan meuligan, ka lheueh khatan yoh masana. Tée lahé Nabi hana meulabô meusineuk darah. Tée lahé aneuëk geutanyoe na nyang gadôh lam darah. Kalau-kalau mak bidan lahé, ka lahé tapi hana meuho. Tajai di wét darah. Geukheun bak ayah, tapeuék ie keunoe bacut. Geucok lé ayah ie saboh tima geupeuék, han sép saboh tima. Cai that-that di wét darah nyoe ka teubiet darah batée, that darah kayée teubiet. Geutanyong lé ayah, geutanyong lé ayah, "Aneuk miet nyan meukiban cit mak bidan, tapeuék sandio keunoe watée." Lheueh tasiram-siram, rupanya meureumpok aneuk miet ubé kaca aqua. Aneuk miet hana sép umu lahé. Aneuk miet meukarat lahé, meukarat ini kalon Piala Donya. Ayah ipi bak geupeugah jih meukarat jih. Oh, ka trok cerita. Bukai lé. Tée lahé Nabi, nyan nyang peunteng deungoe, ho laén ni droeneuh. Rupanya Nabi tanyoe teungku lagak that, bèe wangi luar biasa. Nyan, maka neutreunlah malaikat. Watée neutreun malaikat neucok Nabi tanyoe neupangke, dipangku, kan geupeuduek bak bangku. Dipangku geuleumong basa geutanyoe. Geumat Nabi tanyoe, ho geucok, ho geuba, geucok Nabi tanyoe geupeuék u angkasa. Geupeuék u angkasa. Keupeue? Jak peugét peungumuman bak cicém-cicém deungon ipo. Wahai cicém-cicém burung yang ada di angkasa, Muhammad sudah lahir, Muhammad sudah lahir. Ubena cicém nyang na di angkasa teungku jikupruk-kupruk sayeuep. Seunang that-that. Maka itu janji Tuhan, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Tidak Aku utus engkau, ya Muhammad, kecuali menjadi rahmat sekalian alam. Lat batat kayée batée binatang seunang. Geucok Nabi Muhammad lé malaikat u laôt geuba. Keupeue geuba u laôt? Jak peugét peungumuman bak eungkôt, "Wahai eungkôt nyang na lam laôt, binatang nyang na lam laôt, Muhammad ka lahé." Ubena eungkôt iteumeugom ngon brum-brum ju i laôt. Begitu bergembiranya mereka yang ada, makhluk yang ada di laut, karena mendengar kelahiran Nabi Muhammad. Geucok Nabi Muhammad teungku lam glé geupeuék lé malaikat. Geupeuwét-wét lé malaikat ngon. Jak peugét peungumuman lam uteuen, "Wahai binatang-binatang nyang na lam uteuen, Muhammad ka lahé." Bak kayée sujud, sujud, sujud. Binatang sujud, sujud. Dua boh binatang nyang hana sujud, bui ngon asèe. Nyang hana sujud. Maka bui ngon asèe nyoe cukup brat najis dalam Islam. Nyan bui ngon asèe hana sujud, mandum laén sujud mandum. Nyang keujeuet peue tanda bahwa lahir Nabi tidak semuanya pro, tapi ada yang kontra. Hana mandum setuju. I lam gapang tapeugah peungumuman lé Pak Geuchik duek rapat. Peue tasi leumo dua boh kali nyoe mulod? Setuju? Setuju! Tapi na meudua droe teungku gasek-gasek ulèe. Eh, peureuté partai blah radeh nyoe. Adak meudeh ka hana geukhauri, keupeue jak asek ulèe hana khauri, tan nyoe kan peugah lah. Peutai teupeubeuet, peutai khauri raya-raya that, sapa nyoe? Sapa nyoe geutanyoe? Hai, geuuak kaya ngon giak lét ma keu geutanyoe. Nyang paih droe ku ci beujeuet keu peulisi droe ku. Meunyoe droe ku jeuet peulisi ku dakwah nyang peugah bid'ah bak utak ai kutimbak. Kai lé. Meunyoe meunan keulebihan Nabi Muhammad teuh lahé Nabi. Meunyoe teuceurita panyang ceurita Teungku, sampai Ka'bah ban peuet boh sagoe imusu. Imusu Ka'bah, Ka'bah. Cukôp hayeue. Apui nyang na di Paris nyang iseumah lé kafé nyang ratusan tahun tidak pernah padam, malam nyan plup leuen keudroe. Teukeujot ubena kafé. Pakon leuen apui nyoe beureukan hantom leuen. Nyang aneh na krueng Teungku hantom na ie beureukan, malam nyan ka peunoh ie. Tapi na krueng saboh nyang beureukan hantom tho, malam nyan ka tho. Meubalek-balek suasana, rupanya nyang hana gét keu gét, mandum meubalek ngon wab lahé Nabi, menukarkan suasana alam nyoe. Nyan keuh maka malam nyang paleng gét itulah malam lahé Nabi. Tah malam lom nyang paleng gét lam donya nyoe. Nyang keudua, malam nyang paleng gét lam donya nyoe seuteulah malam lahé Nabi, nyoe keu Nabi. Oh, keu geutanyoe umat. Tapi untuk Nabi Muhammad, malam nyang paleng gét lam donya nyoe keu lahé Nabi. Peue cit? Malam 27 Rajab. Pakon? Nabi neu-Isra dan Mi'raj, Nabi neukalon Allah ngon mata ulée. Nyoe keuh nyang spesial that buat Nabi nyan. Nyan nyang paleng gét keu Nabi. Keu geutanyoe umat Nabi, nyang paleng gét nyang keu lahé Nabi. Malam nyang keudua nyang paleng gét lam donya nyoe barô Lailatul Qadar. Karena malam Lailatul Qadar, Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Lailatul Qadar itu lebih baik daripada 1000 buleuen. Leubeh gét lom daripada 1000 buleuen. Maka malam nyang keudua lam donya nyoe nyang paleng gét Lailatul Qadar. Nyang keulhée, malam nyang paleng gét lam donya nyoe adalah nisfu Sya'ban. Maka malam nisfu cukôp gét. Pakon? Ban tujoh lapéh langét geubuka pintoe langét lé Allah. Fayaghfirullahu ta'ala li jami'i, Allah geuampunkan, memberikan amnesti kepada umat Muhammad, man la yusyrik billahi syai'an, mereka yang tidak syirik kepada Allah, dan terkecuali na padum-padum boh golongan manusia yang tidak mendapatkan pengampunan, hana mungkin tapeugah malam nyoe sabab keu nisfu Sya'ban. Nyan, maka malam nyang paleng gét malam nisfu Sya'ban. Alheuh nyan teuh lom malam nyang paleng gét seuteulah nisfu, baru malam Asyura. Asyura adalah malam ke-10 daripada bulan Muharram. Peristiwa Muharram, Asyura nyoe cukup jai, bro. Alladzi taballahu fihi ala Adam, geutueng taubat Nabi Adam, wa rafa'a fihi Isa, diangkatnya Nabi Isa 10 Muharram, akhraja Nuha minas safinah, teubiet Nabi Nuh ngon kapai, wa naja Ibrahim minan nar, keluarnya Nabi Ibrahim dari api, 10 Muharram mandum. Sampai khalaqallahu Jibril, geupeugah Jibril 10 Muharram, khalaqallahu fihi dunya, geupeugah donya nyoe 10 Muharram. Awwalu yauma nazala fihil matar minas sama, awalnya pertama turun hujan dari langit ke bumi, phon that. Nyan keuneuk peue perdana ikon? Nyan phon itreun ujeuen, phon 10 Muharram. Alheuh nyan le lom, khalaqallahu lauh wal qalam wal arsy, Allah ciptakan lauh, kalam dan arsy juga di 10 Muharram. Maka malam yang paling baik setelah nisfu Sya'ban adalah Muharram. Teuh lom malam nyang paleng gét. Nyang terakhir malam Jumat. Nyan nyang paleng gét lam donya nyoe. Maka setiap malam Jumat geutanyoe beuleu ibadat. Pakon geuyue beuleu ibadat? Karena dalam kitab tasawuf dijelaskan kiamat donya uroe Jumat. Jadi kiamat uroe Jumat, teungoh pura Senin, Selasa, Rabu, Hameh. Pati peue uroe teuk wék-wék ju. Kiamat donya uroe Jumat, tapi tidak ada penjelasan Jumat nyang teuk. Boleh jadi Jumat depan, atau depannya lagi, atau depannya lagi, atau 2001, 2021, atau 2022, hana tatupat. Tapi kiamat donya uroe Jumat, maka berhati-hatilah dengan uroe Jumat. Maka jak bak Jumat nyoe, beutingat nyan. Kadang paih teungoh tanyoe lam meuseujid, paih watée nyan kiamat. Malam Jumat beuleu ibadat, paih uroe Jumat kiamat, husnul khatimah tanyoe. Ya, maka geupeugah lam kitab, setiap malam Jumat asoe donya nyoe keuot. Yoi Teungku, laôt-laôt yoi, gunong-gunong yoi keu malam Jumat. Terkecuali nyang na galak keu malam Jumat, keu model tanyoe. Tanyong lé gob, peue malam, malam nyoe Hameh, malam singoh Jumat. Yes! Nya awak kheun yeh, nya hana jeulaih. Nya meunyoe jeuet tabuka ulée geuh, taeu lam ulée geuh, ka utak salah-salah iluwa kolor lam ulée geuh. Nya. Maka hadirin yang berbahagia, nyan Tapeurayeuk teuk uroe lahé Nabi. Apa sih keistimewaan bak Nabi Muhammad? Ka lheueh lagée lôn peugah bunoe. Jadi nyang na bak Nabi nyoe mandum mulia. Surban Nabi mulia, janggot Nabi mulia, ôk Nabi mulia, ukée Nabi mulia, ireuôh Nabi mulia, darah Nabi mulia, iék Nabi mulia, ék-ék mulia. Meunyoe trok bak iék ngon ék mulia, payah tanyong laén. Mak ék nyoe iék Nabi, ék Nabi sabe takheun. Neutong iék beukasan tan, meunan taulan tapeucaya. Neutoh iék ngon ék hana beukas. Apa artinya hana beukas? Hantom tinggai iék Nabi, hantom tinggai ék Nabi nangku. Lheueh geutoh iteugom lé bumoe iuet. Meusti geutoh ék, krum, krum, iuet lé bumoe, iuet nangku. Pakon? Bék tinggai ék Nabi, jeuet keu hina Nabi. Bék sampai lewat ureuëng itanyong teupo ék Nabi. Maka ék-ék iuet lé bumoe, nyan dub mulia Nabi Muhammad. Maka beda that ngon geutanyoe nangku lheueh tatoh ék 15 uroe han gadôh ék. Teuiui manok, manok ya si ulée hai. Taba bak asée, asée, kiban. Itu ulée asée, king ék gaya ngon ék kée bang, han keumah. Itu kemuliaan Nabi Muhammad. Nabi Muhammad. Yang mandum mulia bak Nabi. Ka, hai. Darah Nabi, darah-darah mulia. Bak saboh watée Nabi neubeukam. Beukam adalah mengeluarkan darah dari tubuh. Maka ureuëng-ureuëng tuha tanyoe jameun nyan na beukam nyan. Jameun beukam jih mantong tradisional that. Geucok keureutah, geucok aneuk batée, geubalot, keureutah jih panyang lagée bonbon, geupeuduek bak rueng, geucok keh, geutot. Watée geutot, geucok glah, khum geukhôb. Rupanya maté, watée maté apui, sab asab. Itarek tu, itarek badan tanyoe. Rupanya dudoe ka itam darah nyan. Geucok jarom, sab, geucok, iteubiet darah itam nyan. Cara mengeluarkan darah. Ladôm bak ulée, bék keunong darah tinggi. Jadi, ureuëng awai that-that uroe jih nyang na di gampông Lam Gapang nyoe, sebelum Lam Gapang nyoe kon lagée nyoe, mantong paya that-that inoe. Hantom pernah keunong darah tinggi. Pakon? Ureuëng Lam Gapang jameun geujak u blang. Jadi, watée geujak u blang ikab lé pacat. Pacat nyoe ipiep darah kuto nyang na bak tanyoe. Maka ka pacat cukôp le jameun hana tatuoh meujaga pih. Tasôk sipatu pacok bak ikab bak aki, teuh tawoe paih lam geutiek rot. Ya kan? Tajaga lam geutiek sabe-sabe taluek lam geutiek beubek iteumeung kab. Rupanya ban tasôt iluweue paih bak binéh nyan. Maksud lôn bak binéh nyan paih bak binéh pusat. Ha, ni kan habéh deungoe dakwah. Hana ikab lé pacat, ikab lé lintah. Ya kan? Lintah ubé-bé raya jameun ikab nyoe ipiep darah kuto. Maka uroe nyoe na ureuëng nyang keunong darah tinggi bak Medan, sampai di Medan ada terapi lintah. Jadi terapi lintah tu ku icok i jarom, icok bak rueng tu, iteubiet darah, icok lintah ibeukam. Teun ikab lé lintah trok meulimong boh, tujoh boh. Ladôm lam ulée, teungku bak ulée. Na lôn kalon bak muka, bak muka peuduek. Na nyang model bak lidah karena kanker lidah inan peuduek. Watée ka troe lintah rot, nyan lintah nyan. Rupanya lintah nyan ipiep darah kuto. Dan lintah nyan meunyoe keunong ie bakong maté, nyan lintah nyan. Nyan lintah nyan. Maka uroe jih ureuëng awai nyang na di Lam Gapang, hana payah nyan ideh Medan ku lheueh ikab nyan tatanyong mandum deuk padum, "Berapa bayar, Pak?" "300.000." 300 ribée ikab lé lintah. Jameun di Lam Gapang lheueh ikab lé lintah tatanyong bak lintah, "Berapa bayar?" Itu lé lintah, "Gratis, besok balik lagi ya." Ya kan? Ya, maka lintah pacat ipiep darah, darah kuto, Teungku, darah kuto. Tapi na lintah uroe nyoe di Lam Gapang nyang cukup bahaya, Teungku. Pakon? Lintah darat. Nyoe lintah darat nyoe kon ipiep darah, Teungku, iuet péng rakyat. Maka lintah jih maté ngon ie bakong, tapi lintah penghisap darah rakyat ngon M16 baru maté. Lauk bak utak ai tatimbak. Tapi insya Allah bak gampông tanyoe hana. Jiôh deh han meudupat pih. Ka, meunyoe meunan cit kalon, jameun hana ikab lé lintah, ikab lé pacat. Hana ikab lé pacat, ikab lé lintah, tawoe rumoh ikab lé jamok. Tapeugöt keuleumbu, tatot ubat jamok, bék ikab lé jamok, ikab lé pijét bak gasoe. Pokok jih ikab-kab lah. Ya kan? Ha, maka Teungku meukeunong teuk uroe nyoe hana lé tanyoe. lintah hana lé, pacat hana lé, jamok ineuk ka bunoe ka taduek meusineuk jamok dan jamok hana lé, tawoe rumoh taéh pijét hana lé. Rupanya maka keunonglah darah tinggi. Watée keunong darah tinggi keunong stroke. Maka na ureuëng di lam gampông nyang ka keunong stroke gara-gara keunong darah tinggi. Ya, hikmah geupeugah lé Allah. Maka hadirin yang berbahagia, Nabi neubeukam neupeuteubiet darah. Watée lheueh neupeuteubiet darah, neucok darah, neupasoe lam kaca, lagée nyoe bahasa geutanyoe. Geukheun bak sidroe sahabat keunoe jak ilée, "Ada apa ya Rasulullah?" "Kacok darah nyoe kasom siat bék na ureuëng kalon beuh." "Gét ya Rasulullah." Geucok ju darah Nabi meugeupuplueng teuk. Rupanya tinggai geupat kusom nyoe. Meunyoe kusom inoe geu-eu keudeh takot na ureuëng kalon. Geusom inoe hana geutuho meusom, geupuplueng-puplueng teuk darah nyan. Hinoe kon, hideh kon, mandum ragu geutakot na ureuëng kalon. Teungoh geubaplueng-baplueng darah nyan tinggai geuh. Nabi pernah neupeugah, "Bila darah lôn," kheun Nabi, "meujampu ngon darah sidroe ureuëng, ureuëng nyan hareuem daripada apui nuraka." Tinggai geuh nyoe darah Nabi. Andai kata lôn jieb darah nyoe, pasti darah nyoe meujampu ngon darah lôn. Lôn akan geupeuhareuem lé Allah daripada apui nuraka. Geucok darah nyan blak geujieb. Nyoe hana tapeugah cerita nyan sampai singoh ham lamong jai. Keujeuet pike teungku hana carông politik. Ya politik ya, hai politik nyang ka seumeungeut, cara seumeungeut soe nyang hanjeuet. Bokai lé. Geucok darah Nabi geujieb, watée lheueh geujieb geucok kaca-kaca geubok. Rupanya geujak bak Nabi lom, geutanyong lé Nabi, "Ka lheueh neusom?" "Ka, ya Rasulullah." "Aman?" "Aman, ya Rasulullah." "Na ureuëng kalon?" "1000 persen hana soe kalon." Geutanyong Nabi, "Pat neusom?" "Lam pruet lôn, ya Rasul." Jadi kiban neupeugah, "Lôn jieb." "Keupeue neujieb?" "Droeneuh pernah neupeugah, ya Rasulullah, bila darah droeneuh meujampu ngon darah sidroe ureuëng, ureuëng nyan geupeuhareuem lé Allah daripada apui nuraka. Nyang keuh darah droeneuh ka lôn jieb, ka meujampu ngon darah lôn, man lôn kiban, ya Rasul?" Hai peue kiban lagée tapeugah nyan ju. Meunyoe meunan mulai saat nyoe detik nyoe gata geupeuhareuem lé Allah daripada apui nuraka nyan, eutrok bak darah Nabi suci. Tapi bék neuwoe rumoh neujak jieb darah nteuk. Ha, idroeneuh paih lheueh neupiep darah lakoe, lakoe neusabu-sabu droe-droe neudroe. Hana jeulaih darah nyoe. Maka Nabi Muhammad nyoe mandum mulia. Cerita keu silop, silop-silop mulia teungku. Hai. Bak saboh watée Nabi Musa, Nabi Musa nyoe teungku jeuet peugah haba langsong ngon Allah. Keudali kalam, wa kallamallahu Musa taklima. Allah berbicara langsung dengan Nabi Musa. Bak saboh watée Nabi Musa geuneuk tamong dalam Masjid Baitul Maqdis di Palestina. Di saat geubeuet gaki Nabi Musa geuneuk tamong lam masjid, di kaki Nabi Musa ada sendal, na silop. Allah neukheun bak Nabi Musa, "Musa, buka sendalmu." Suet silop. Bék peulop silop lam masjid, leubeh mulia masjid ngon silop gata. Suet. Bruh geusuet silop. Nabi Musa han geubi peutamong silop lam masjid. Itu Nabi Musa. Tapi beda dengan Nabi Muhammad. Nabi Muhammad watée Isra dan Mi'raj geuék ula, kubu ula ureuëng. Meunyoe hanjeuet neuseuôt, neupreh gob seuôt. Sabab meutunyok keunan nah, ula, ôt jeuet nyoe. Udeh nyoe. Nabi Muhammad watée Isra dan Mi'raj, beliau naik ke langit. Lôn tanyong bak droeneuh, langét ngon bumoe soe mulia? Siribée goe mulia langét. Pakon? Sebab ubena maksiet, ubena najih na di ateueh bumoe nyoe, tidak ada di langit. Hinoe lam gampông, lam gapang nyoe peue nyang hana. Ci neupeugah peue nyang hana maksiet lam gampông nyoe. Nak kuatôi lôn. Ureuëng peubuet desya rayeuk na di lam gapang. Na peue hana? Peue desya rayeuk, tinggai seumayang. Meunyoe meunan lam gapang na ureuëng tinggai seumayang peue hana? Berarti na ureuëng peubuet desya rayeuk. Tinggai puasa, desya rayeuk. Hana jak haji, rumoh ubé-bé raya ka haji hana geujak, desya rayeuk. Ureuëng durhaka ngon ureuëng syik na di lam gapang. Ureuëng inong desya ngon lakoe na di lam gapang. Trok bak ayat geukheun keu lakoe, lakoe bangai. I lakoe pih hana geuseuôt meusikrek, dak meudeh kan geuseuôt, ka geuteupeue kèe bangai keupeue ka tem, kan brat kah lom bangai. Nyang abéh gura, lakoe kheun keu peurumoh nyan pih aneh lom. Geukheun keu peurumoh, peurumoh bangai, inong bangai. Di Inong pih geuseungab, dan meudeh keu jih geuseuôt, limong boh aneuk miet ka bak si bangai nyoe lahé. Ya kan? Meunyoe meunan dosa ngon lakoe na inoe. Ureuëng meuzina na lam gapang tuh hana? Na. Pakon beuhe neukheun na, Teungku? Geuseuôt Pak Geuchik. Seulama lôn duek Pak Geuchik, Teungku, insya Allah ata nyan hana. Ya. Uroe nyoe zina nyang na deuh bak mata tanyoe meunoe, Teungku. Adak teukeudi geurebek idrop zina uroe nyoe meunoe. Di lam gapang na rumoh saboh, Teungku, kosong ka 3 buleuen tidak pernah ditempati, hana ureuëng lam rumoh nyan. Bak saboh malam na hu lampu keucil, na ureuëng tek-tok-tek-tok lam rumoh nyan. Beudôh aneuk miet muda lam gapang, ijak cok ikop rumoh nyan, igeurebek rumoh nyan. Ternyata dapatlah seorang laki-laki dan istri yang bukan mahramnya di dalamnya, itu zina. Nyan zina kan? Ah, nyan zina. Atau na moto saboh teudong bak binéh jalan, ji, pikheun kaca reben jih hitam that, Teungku. Tutôp mandum kaca. Meusén ka maté, tapi moto meugok-gok. Ternyata yang mati itu mesin Toyota Suzuki, yang udeb di dalam mesin Dongfeng. Itu zina, nyan zina. Tapi ci neueu boh zina nyang gawat lom nyoe nyang hana tasadari. Nyang talét-lét zina nyan, tapi zina nyoe takeubah nyoe. Sidroe ureuëng geumeukawen, syarat bék meuzina meukawen. Bak meukawen nyan na syarat. Na syarat wali, na syarat beuna wali. Lheueh na linto dara barô beuna wali. Nyoe wali nyoe beuadil. Artinya wali nyoe bék pasék. Ureuëng tinggai seumayang pasék, ureuëng peubuet dosa rayeuk pasék. Meudosa ubeuet mantong beukeukalan jeuet keu pasék, apalagi dosa rayeuk. Hana geujak beuet, tarkut ta'allum kabirah, tinggai beuet dosa rayeuk. Droeneuh hana neujak beuet, neudong keu wali aneuk neuh. Neupeukawen aneuk neuh, hana neupuasa, neupeukawen aneuk. Sama deungon droeneuh han sah jeuet keu wali. Di saat han sah jeuet keu wali, sama deungon han sah nikah. Di saat han sah nikah, peue tai peugah awaknyan? Imeuzina. Ya, neueu leumo dua boh neusi, imeuzina aneuk neuh rumoh. Pakai AC, pakai spring bed, Alga, undang Pak Camat, undang Bupati, meuzina aneuk rumoh. Gara-gara ayah hitam seumayang. Ya, nyan cok malam nyoe. Nyang bék kadang-kadang teugop, kadang teudroe masing-masing. Bék ya, ya, ya. Nyoe dakwah. Ya, nyang peureulée tanyoe deungoe malam nyoe, nyan keuh buet geutanyoe uroe nyoe, tapeuzina teuk, imeuzina teuk, meuaneuk cucoe imeuzina. Apalagi nyang model ka taleuek-taleuek lhée, Teungku, dudoe woe meusapat-sapat. Bak teumaleuek jeulaih, eunteuk muwoe lom bak peucina buta hana jeulaih. Mantong that mupak geuchik dan geuteupeue keu imong kai muwoe lom ngon lakoe nyan, uroe nyan ka taleuek lhée, ka lheueh ka peucina buta, ka pat keujadian, inan lam barô. Hinan jujak simalam keurupak-keurupuek singoh woe ka jadeh lom. Padahai syarat jih payah meukawen ilée. Peucina buta nyan meukawen ngon lakoe laén. Nya, maka geupeugah lam Quran, "Lam tahillu lahu hatta tunkiha ghairahu." Tidak halal baginya sebelum dia menikah lain. Imeunikah nyang laén. Meunikah lé ngon agam laén. Artinya, imeutuboh ngon agam jih lé meunikah. Beuitaleuek lé agam jih. Lé italeuek ideh habéh masa iddah. Barô imeukawen lom ngon lakoe thot. Meukawen lagée thot lom, payah ba jih ceulamé keulayi lom. Nyan barô beuna masa iddah, tapi kon simalam lheueh keujadian ka imuwoe lom ngon lakoe nyoe. Nyan keuh nyoe meuzina, Teungku, meuzina teuk. Maka geupeugah lé Nabi, han kiamat donya nyoe yoh gohlom donya nyoe peunoh ngon aneuk zina. Meunyoe nyoe ceurita Teungku ka peunoh gohlom. Cit karab peunoh ka donya nyoe ngon aneuk-aneuk zina. Maka aneuk zina nyoe keuh jeuet keu peumimpin dan sebagainya, sampai trok bak peumimpin rumoh tangga. Nyoe ka hana jeulaih masalah. Maka i donya nyoe na agen chip na hinoe, agen sabu-sabu na bak tanyoe, agen ganja na. Tapi hana i langét, Teungku. I langét hana. Ci neutanyong bak polisi, empat polisi, ci neutanyong, na pernah ikheun lé polisi bak ngon, "Capek kita kejar agen sabu-sabu semalam. Dia bawa sabu-sabu 250 kilo, tapi lolos dia naik ke langit." Nah. Hana. Hana ié u langét. Maka langét itu suci, tidak pernah ada orang berbuat maksiat di sana. Hana, maka ureuëng-ureuëng yang berdosa tidak bisa menembus langit. Walaupun mereka ipeugét Apollo macam dum nuku buleuen sagai han troh langét. Nabi Muhammad tidak berdosa, maka Nabi Muhammad bisa menembus sampai tujuh lapis langit. Maka watée geuék u langét Nabi nyan keu ngon silop juga, langét keusa, langét keudua. Dan di langit itu Nabi berjumpa malaikat. Malaikat la ya'sunallah, tidak pernah bermaksiat kepada Allah. Dan soe meureumpok? Nabi-nabi laén meureumpok sebab tidak berdosa. Meureumpok Nabi Adam, meureumpok Nabi Isa, meureumpok Nabi Yusuf, meureumpok Nabi Idris bak langét keupeuet, Nabi Musa, Nabi Harun dan Nabi Ibrahim. Maka Nabi geuék ju ngon silop, ngon silop. Sampailah di langit yang ketujuh. Watée trok bak langét ketujoh, Teungku, bak langét ketujoh nyan na aras. Aras itu satu tempat yang paling mulia di langit. Rupanya bak aras nyan na kursi, na loh, na kalam, dan di sana ada pohon kayu yang namanya Sidratul Muntaha, indaha Jannatul Ma'wa. Di sampingnya ada syurga Jannatul Ma'wa. Rupanya aras nyan, Teungku, malaikat yang mukarrabun. Malaikat yang dekat dengan Allah hinan meusapat, meutriliun malaikat. Watée Nabi tanyoe trok bak aras, beliau tahu karena aras itu tempat yang mulia, Nabi neusut silop. Neusut silop Nabi. Watée teungoh geusut silop, Allah neukheun bak Nabi Muhammad, "Muhammad, jangan buka sendalmu." Bék sut silop. Nah, ini kan beda dengan Nabi Musa. Nabi Musa, "Musa, buka sendalmu." Tapi Nabi Muhammad, "Jangan buka sendalmu." Bék sut silop. Leubeh mulia ata yup tapak gaki gata daripada aras. "Laulaka, laulaka lama khalaqtu aflak." Adak meukon karena gata Muhammad nyang arah-arah hana kupeugét sapeue, ata kupeugét sok ju keudeh, bloh arah nyang ngon silop gata, gila arah ngon silop gata. Maka Nabi neuék ateueh arah ngon silop. Na tam neueu silop Nabi Muhammad? Nyang na HP tuléh bak Google, "Tolong kirim silop Nabi Muhammad." Oh, Teungku, hana HP, hana jeuet keu ilong ata nyan. Neueu bak ulée ureuëng agam nyang sôk-sôk tupi putéh, ladôm nyang meutuléh Sirul Mubtadin di sampéng, di ateueh ulée na gamba keunan meunoe sa. Jadi gamba nyan meunyoe tapeudong tupi nyan lagée pintoe geureubang meuseujid, meunoe tincu bacut sab meunoe. Rupanya itulah gambaran sendal Nabi Muhammad, replika keunan awaknyan. Nyan keu gamba, pakon peuduek ateueh ulée? Ulée adalah ra'sun, ra'sun adalah aras, aras artinya tempat yang, maka peuduek bak ulée tanyoe. Ha, ulée tanyoe nyang manyang nyoe Teungku, walaupun tanyoe na ulée laén di miyueb. Nyoe bék salah Teungku, maksud lôn ulée laén di miyueb nyoe ulée teuôt. Ha, tapi ulée nyang geumaksud, ulée nyang teumpat nyang manyang tinggi aras, maka peuduek teuh, maka peuduek bak tupi. Nyang keujeuet na ureuëng ka lheueh geusôk tupi, nyan na gamba silop Nabi Muhammad, hana geuteupeue kan, geupike puta. Nya, maka hadirin yang berbahagia, itu kemuliaan Nabi Muhammad, rupanya trok bak silop Nabi mulia. Peue lom, sipeue teuk mantong lôn peugah bék panyang that lé. Nama Nabi Muhammad pun mulia, nan-nan mulia. Lôn tanyong bak droeneuh, nan Nabi Muhammad soe boh nan? Soe boh nan, nan Nabi? Abdul Muttalib? Kon. Aminah? Kon. Soe cit boh? Allah boh. Jadi Allah boh ka geuboh nan Muhammad. Maka geusah bak Abdul Muttalib lé malaikat, "Berilah nama Muhammad." Watée lahé Nabi Muhammad, Aminah geupeugah, "Ahmad aneuëk lôn ayah." Geuseuôt lé Abdul Muttalib, "Jangan Ahmad, Muhammad neuh." "Ahmad ayah, Muhammad." Maka nan Nabi na Ahmad, na Muhammad lam Quran. Tapi itu nama Muhammad Allah yang berikan, Muhammad. Lôn tanyong sipeue teuk bak droeneuh, meunyoe Muhammad Allah boh nan, Allah soe boh nan? Nyang ka gawat lom pertanyaan. Allah nyang boh nan Allah soe? Nyang keu Allah. Jadi Allah geuboh nan droe geuh. Ya, meunan. Nah, hana jak boh lé ureuëng laén. Allah boh nan droe geuh Allah. Ka, meunyoe meunan Muhammad itu makna Muhammad terpuji. Maka Muhammad jangan dihina. Hanjeuet hina-hina nan Muhammad. Nah, maka tanyoe tena aneuëk, teka ramé aneuëk, neuboh nan aneuëk droeneuh Muhammad saboh lam kawan. Bék malée ngon nan Muhammad. Meusti na aneuëk neukaramé meulimong di rumoh, teulahé agam neuboh nan Muhammad saboh. Bék sampai langka nan Muhammad. Boh nan Muhammad. Malah dalam sebuah hadis kudusi, Allah meusumpah, "Wa izzati wa jalali, la u'adzib man tusamma bi ismika binnar." Aku tidak akan pernah mengazab orang yang namanya seperti namamu dalam neraka. Nyan kelebihan. Ya, dak neupeugét khanduri rumoh Teungku, neuundang ureuëng nyang nan Muhammad sidroe untuk pajoh khauri, ngat beureukat khauri droe. Boh khauri udeb, boh khauri maté. Nan deungoe? Neuundang nyang nan Muhammad, tapi beu Muhammad tok. Nan tu'oh Muhammad tok. Maksud lôn bék meusambong Muhammad Ramli, bék Muhammad Yunus, beu Muhammad ju nan. Tapi bék na tanyong teuk soe nan Muhammad, na pakèk tok. Bèk trok keunan bangai. Ka, maka han jeuet ejek-ejek. Nyang taboh nan Muhammad han jeuet ejek. Tanyoe ureueng Aceh aneh teungku. Meunyoe gob han taejek, tapi meunyoe keudroe teuh taejek. Jihina lé Perancis, ideh di Perancis jihina Nabi Muhammad, sampai trok bak ié Aqua uroe nyan han tajieb lé. Nyoe lawét nyoe ka mulai lom trok Aqua. Uroe nyan ka le mineral dum. Gara-gara na saham Perancis, padahai kaca Aqua nyoe tabak tanyoe, ié tabak tanyoe, ureueng pasoe pih tabak tanyoe, pabrik-pabrik bak tanyoe. Karena na saham Perancis, beungéh teuh keu Perancis, ié Aqua han tajieb. Nyan dup geutanyoe karena jihina Nabi Muhammad. Tapi meunyoe nyang tahina keudroe teuh jeuet. Teungku lagèe nyan di Aceh, hana maté droe. Teungku nyang ureueng Aceh, teungku gob han tahina, teungku droe teuh tahina. Neubeudôh beungoh cit neubuka TV, plak neubuka TV, Trans 7, Trans TV, macam dum sab. Cit ka na teungku-teungku dum. Nyang model meunoe na, jamaah, oh jamaah, alhamdulillah. Na tom taejek? Hana. Mama Dedeh na, na tom taejek? Hana. Ustaz Oki, peue itu Ustazah Oki nyan, na tom taejek? Hana. Na Umi Quratun Ain ureueng jih saboh. Malah na ustaz-ustaz cinta. Malah ustaz-ustaz nyang membahas i sampéng artis. Artis jingkai sok ileue. Hinan geupidato ustaz nyan. Hana tapeugah sapeue tanyoe. Nyan ban sifeuet ureueng tanyoe. Meunyoe ustaz gob, tapi meunyoe ustaz di Aceh teungku, meusti geudong ngon ureueng inong tuha, makai lôn trok bak dong poto yo ku. Padahai ureueng-ureueng tuha nyan inong-inong nyan hawa keuneuk dong ngon lôn, keuneuk poto ju teungku sigoe, ipi lôn meunoe até ku. Pakon, syup ipoto, iedit, pluk ipoto laén, keu teungku ka peurumoh nyang keudua. Nyan ban akai nyoe. Meunyoe teungku cit ka tapreh-preh, nyan malam nyoe pat na irekam-rekam, nyan bèk kapeuék bak YouTube, ka rekam ka eu keudroe mantong. Bèk kapeuék bak YouTube, meunyoe kapeuék bak YouTube hana idin. Pakon watèe ipeuék bak YouTube nyan, iyup ikomen, "Teungku sehat, Teungku Wahid teutap beuseumangat, beusehat, Teungku Wahid tameulakèe bak Allah." Tapi nyang abéh sakét iyup nyan, teungku nyan tukang peugöt lawak. Teungku peugöt lawak, sedangkan di Jawa peulawak jeuet keu teungku, jeuet lagèe. Ya kan? Sira imeulawak isampaikan agama, jeuet lagèe. Pakon teungoh ta agama nyoe roh tapeugah bak tapeugah lucu bacut beungéh jih. Ipeugah teungku ka peugah-peugah lawak, nyang ban teungku akhé zameun. Ya ikheun keu teungku, padahai ma jih cukôp galak deungon dakwah kèe ma. Nya, nyan ban akai. Na nyang tuléh meunoe lé tuléh, pane teungku nyan péng lam ulèe geuh, nyang ka jok péng sijuta ka bèrèh. Ipike sijuta geujok, padahai leubèh. Pat peuneujak. Sijuta itu alang cu jak keunoe, keumpah keu minyeuk moto sagai, puot sapeue nyan. Ya, bukan lé keu jak mita péng nyoe, bèk salah. Tapi di saat Teungku Aceh meuceukeuk keu péng, ipeugah lam ulèe geuh péng. Di Jawa dum teungku nyan, ubena teungku di Jawa ikontrak teungku. Ikontrak nyan bak Trans 7, Trans TV, trok bak ban keuneuk dakwah, dakwah Jawa mudah teungku, 15 menit dakwah. Si Aa lé ka reklame ka nyoe La Segar, alèh nyan ka Wadimor, trok bak bajèe ibi lé Wadimor, ija krông ibi lé Wadimor, trok bak La Segar, jieb inan 15 menit, duek lé, beudôh lé peugah haba. Inoe lam gapang ka bunoe ka peugah haba, peue tareklame. Hana sapeue pih. Bajèe, bajèe kujeusok keudroe, kuija krông ata kubloe keudroe, keudroe. Taneuk duek kursi-kursi, maka han kujeuet duek. Ya, tapi jihina lé ureueng. Nyan ban kamoe nunggu. Maka watèe lôn pike nyan karab lôn keumeuk pre dakwah. Mangat di gampông taseumeubeuet, seumeubeuet keudroe teuh, tajak u blang keudroe teuh, malah lôn na blang, na keubon lôn, lôn tem rat nan tantang lôn pike karab lôn neuk pre teungku. Tapi tasigoe-goe isah lé ulèe, ya Allah. Hom Allah nyang teupeue lôn jak lé lom. Ya. Malah lôn nyoe hana lôn jak lé dakwah nyoe, keu keunoe-keunoe ya ka troh lôn jak. Kudeh u Aceh Selatan ni lakèe untuk banyak hana lôn jak. Meu-éh Pidie sebenarnya hana lôn jak. Ci neutanyong kali nyoe Pidie meusapat hana lôn jak. Tapi keu bak droeneuh lôn tem jak, hana muka pih lôn tem jak. Ya. Padahai sigoe lôn jak bak droeneuh nyoe dua boh, dua malam habéh watèe lôn. Ya lôn woe keu singoh, singoh lôn woe, malam trok keudeh lom. Meunyoe lôn dakwah ideh dua malam, jak gara jak keunoe simalam habéh watèe, tapi nyang keu bak sayang lôn keudroe lôn jak. Bukai lé keu nyan lôn keumeung peugah. Teungoh lôn peugah nan Nabi han jeuet ejek-ejek, maka taboh nan Muhammad han jeuet ejek. Hai, nyak meutuah aneuk. Bèk kheun-kheun nyoe keu seuring that aneuk tanyoe watèe taboh nan Muhammad ikheun, Muhammad bheng toh beunteuk geujeuet kaméng. Na, na kan? Han jeuet kheun-kheun, han jeuet kheun desya. Nya, sebab sifeuet tanyoe ureueng Aceh sineuk beuh, Nyoe lôn peuleumah sifeuet asli ureueng Aceh, beuh, sineuk, beuh. Lôn kon keuramat, Teungku. Lôn kon keuramat, nyoe kon sihé. Tapi teubukti sineuk kalon, beuh. Nyoe lôn peuleumah sifeuet tanyoe sineuk kalon. Tanyoe lagu gob na tom tajek. Iteubiet lagu Ayu Ting Ting phon, "Ke mana, ke mana, ke mana." Gohlom na HP ka viral lagu nyan. "Ke mana" nyan bahasa Indonesia, bahasa Aceh puta. Ho, na tom takheun, ho, ho, ho. Hana, hana. Iteubiet lagu Sambalado, Sambalado, Sambalado. Sambalado. Bahasa gob sambai, bahasa tanyoe kon belacan. Hantom takheun belacan, belacan, belacan. Hana kan? Hana. Sineuk lagu gob han tajek, tapi lagu droe teuh jek. Ci deungoe lôn keu lagu saboh. Lôn teupeue su lôn hana lagak lé kareuna ka tiep-tiep malam ka padum buleuen meusu pane lagak lom. Tapi lôn kheun cit nyoe bèk deungoe su neudeungoe lagu. Ci deungoe. Ka deungoe nyak beuh? Nyang nyoe aneuk nyang hadir nyoe, aneuk miet nyoe, aneuk miet droeneuh hana keu lomba i gampông. Tapi ci deungoe. Beuh? Artinya meunoe lôn keumeung peugah, jih ngon lôn konek, konek ci deungoe beuh. Ka deungoe nyak beuh keu lagu saboh beuh? Bungong jeumpa, bungong jeumpa meugah di Aceh. Bungong teuleubeh, teuleubeh indah lagoina. Putéh kuneng. Ya. Meujampu mirah. Soe nyang hina lagu Aceh? Ureueng, putéh kuneng ék kaméng, meujampu mirah ék gajah, meukon gajah ma jipeulara. Maka lôn peugah teutab diejek. Abusyik ureueng gasien bak FB na Teungku kalon. Pat tinggai? Di Kanada. Pane ureueng? Ureueng Aceh, bèk tapeugah ureueng Pidie, sabab kon mandum ureueng Pidie lagèe nyan. Kan? Ureueng Aceh. Tapi di Kanada tinggai. Soe nyang jihina? Ibalek keu keunoe Abu Mudi jihina. Abu Tumin jihina. Padahai jih ureueng Aceh. I Kanada, pakon han diejek ureueng Kanada, itaeun budok nyan. Nyan, tapi jibalek keu ulama Aceh jihina. Maka wajar ya, sang meunyoe lôn peulisi, meunyoe kuteumeung jih inoe bak utak kutimbak. Tamong peunjara beutamong. Nya, ulama tanyoe jeuet hina lé limpap nyan. Abusyik gasien, le gasien paléh sigoe teuk. Penghina ulama. Maka nyoe keu lôn peugah bèk hina-hina. Ka kahina lôn, bèk kahina Nabi, aneuk meutuwah. Hanjeuet kheun-kheun lé Muhammad bèk tu geunteut jeuet amé. Nabi Muhammad cukup mulia. Ci neueu lôn peugah keumuliaan Nabi Muhammad, beu nyoe cit ka teulat. Ka, beu teuh lôn peugah. Allah neupeugét Nabi Allah Adam, manusia pertama, neupeugét Siti Hawa, neupeuduek lam syeuruga, nyoe singkat lôn peugah. Na bak kayèe han geubi pajoh boh, ka han geubi pajoh bak, han geubi pajoh boh. Ha. Han geubi pajoh, bèk pajoh, siap ya Allah. Adam ngon Hawa siap ya Allah. Rupanya geupeugét Iblih lé Allah. Watèe Iblih watèe nyan jeuet tamong lam syeuruga, irayu teuh Nabi Adam beupajoh. Uroe malam jirayu sabe-sabe Nabi Adam beupajoh. Rupanya akai Iblih lam syeuruga kan ka brôk. Nan tu'oh akai Iblih, rupanya Iblih nyan teungku hana seunang jih meunyoe seunang gob. Pajan barô seunang jih, beususah gob. Ya, mana? Ci neueu, poncong, nan turi poncong. Nah, hantom meureumpok kan, dan lakèe bèk meureumpok kan? Ha, ci neukalon. Poncong bak TV meunoe ceurita poncong teuh ijak bak rumoh gob. Ijak bak rumoh gob, teungoh malam itok-tok pintoe. Geubeudôh ureueng po rumoh, geuplueng, geubuka pintoe, hana ikheun salamalaikum, seubab jih hantu. Ibuka pintoe, sat, ibuka, geubuka pintoe lé ureueng po rumoh. "Siapa?" "Soe?" Hék geutanyong hana meusoe. "Soe lé nyoe, bèk mayang-mayang." Geucok geukunci pintoe, sat, geutamong u dalam. Rupanya ibeudôh itok-tok lom. Geujak geubuka lom. Sampai trok bak keulhèe goe kadang-kadang meuulang-ulang, "Soe lé nyoe, nyoe hana kubuka lé." Bak kali keulhèe maté tok-tok, geujak geubuka, "Soe lé?" Idong ju, ipiôh. Ha! Watèe, hai, Hana deungoe lé, ya. Hai, watée ureuëng po rumoh lheueh peukeujot lé hantu nyan. Ureuëng po rumoh meunyoe kon maté ngon pansan puta geuh nyan. Teuntée meujerit, geukrib geulakée bantu, "Bantu, tolong, tolong." Gobnyan ka geukrib-krib ka geumo, di hantu kiban jih. Ikem. Sira iplueng, sira ikem. Nyan, rupanya seunang até jih. Pakon seunang até? Ka susah gob. Nyan, kai hantu nyoe. Beususah gob baru seunang jih. Lôn tanyong, ilam gapang na ureuëng model nyoe? Na. Untée susah gob seunang geuh nyan na. Gob bloe moto bak ya tret bum lam lueng geuh nyang lagée dai geukhem, cok li. Rupanya gob teumaté jeuet keu hantu, geuh nyan udeb ka jeuet keu hantu. Nyan akai hantu, angkai iblih lagée nyan rupanya. Teuka susah gob seunang tanyoe nyang ka iblih. Maka beutingat nyan, tutong rumoh gob, hiep lam até, cok li, nyang ka itamong, nyang ka itamong. Gob, aneuëk gob ipok lé moto, cok li, nyang ka itamong iblih nyan. Beutingat ju, oh, maka itamong ata Teungku Wahid peugah malam jih. Bagah-bagah, "Astaghfirullah, astaghfirullah, lakée meu'ah, lakée meu'ah ju keudeh." Nya meunan. Rupanya meunan. Iblih irayu Nabi Adam, lheueh irayu Nabi Adam, neupajoh lah boh kayée nyan. Lheueh neupajoh boh kayée nyan, sehingga teusut pakaian syurga, teulhon bandua Adam ngon Hawa, sampai geujak cok ôn kayée syurga geupeugét ngon tôb aurat. Hikmah nyang paleng rayeuk, Allah neupeugét donya, neucok Nabi Allah Adam neupeutreun u donya. Cara neupeutreun lé Allah, neupeupisah. Adam saboh riwayat di India, Siti Hawa di Jeddah. Keupeue geuboh nan Jeddah? Jiddun nenek laki-laki, Jiddah artinya nenek perempuan. Nek neung bahasa kamoe, nek neung manusia. Ya, hideh geutiek di Jeddah. Meunyoe na neujak u Jeddah, na lagée nyan ipageue manyang, lagée-lagée stadion bola. Di sanalah kubur Siti Hawa. Rupanya geupeutreun Nabi Adam. Iblih nyang rayu Nabi Adam geupeutreun cit. Meunan treun Iblih Teungku, u laôt ijak Iblih. Puta ijak u laôt, jak peugah bak eungkôt nyang na laôt, "Eungkôt, Nabi Adam pulan-pulan keusalahan Nabi Adam." Ibongkar rahasia keusalahan Nabi Adam lé Iblih. Bai deungoe lé eungkôt, meupeugah ban saboh laôt ipeugah eungkôt. Ipeugah-peugah lé eungkôt. Rupanya supaya nyoe ceurita nyoe bék panyang lé, Allah Taala neucok eungkôt neutarek lidah. Maka makhluk Allah nyang hana lidah nyang keu eungkôt. Teungku kalon lam kitab Mukasyafatul Qulub. Binatang laén mandum na lidah, Teungku, uleue meucabeueng lidah, kaméng na lidah, leumo ubé silop swallow lidah. Keubeue ubé silop mirado lidah. Tapi eungkôt hana li. Hana patéh teuiba lé mugée singoh neukheun bak mugée eungkôt, "Kabi eungkôt saboh nyang na lidah." Seuôt lé mugée, "Empat eungkôt neucok lidah kée neusuet." Maka ureuëng nyang galak meuupat di akhirat geupinah lidah lé Allah. Nyan, kalon eungkôt igalak meuupat. Maka watée di akhirat geupinah lidah, nyang abéh sakét di donya geupeukreueh lidah. Pajan? Watée maté. Teukeuneuek maté. Padahai meunyoe teukheun, meunyoe tateumeung kheun, "Man kana akhiru kalami la ilaha illallah dakhalal jannah." Tateumeung kheun la ilaha illallah watée maté teuh tamong syuru, tapi payah bak takheun, kreueh lidah. Beudôh Teungku Imum geupeuratéb, "La ilaha illallah." Teuhah babah teusét lidah. Iteubiet su lam babah. Oh. Geukheun Teungku Imum, "Peue ok, ma ka ok?" La ilaha illallah. Mantong ok. Beutôi Teungku Imum, ka bunoe ka ok, ok, kiban. Jadeh maté pahan, kée honda-honda gok pakai. Ka rupanya Nabi Adam geuklik, geumo sabe-sabe, ié mata Nabi Adam lagée laôt ka jeuet Teungku. Sampai bak ié mata Nabi Adam nyan timoh dua macam jeuneh bak kayée. Nyang peurtama bungong lawang. Nya, maka bungong lawang tatiek lam kuah, seubab jeuet bak ié mata Nabi Adam. Nyang keudua, pohon kayu manis, kulét manéh nyang jeuet bak ie mata Nabi Adam gara-gara geuklik Nabi Adam. Meunyoe taceurita panyang ceurita ie mata, sampai dudoe binatang nyang ajaéb nyan. Bék lé lôn peupanyang rak nan, Teungku, nyang peugah keulebihan Nabi Muhammad. Dudoe teuingat Nabi Allah Adam ka treb ka 300 thon leubeh geuklik-klik nan geumo, meuteuingat keu Siti Hawa. Beudôh Nabi Adam teuingat geuh nyoe payah taseutôt ho Siti Hawa, beudôh meugeujak teuingat seutôt Siti Hawa. Geujak sabe-sabe. Uroe cukôp tarek, Teungku, bak kayée hana timoh sibak, naleueng hana timoh siôn, neujak sabe Nabi Adam, seu-uem lam ulée troh lam tapak gaki seu-uem, Teungku, geujak sabe-sabe. Rupanya ka bak meuploh-ploh thon bak geujak nyan, troh lah iho u kota Meukah. Watée trok kota Meukah na bukét saboh, Bukét Manyang. Nabi Allah Adam neuék ateueh bukét nyan, neumeudoá ateueh bukét nyan, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, neupeurumpok lôn ngon peurumoh lôn, ya Allah." Teunyata deuh Siti Hawa teungoh geujak idéh. Maka bukét bak geudong si Nabi Adam nyan geuboh nan Jabal Rahmah di Arab. Meunyoe na neujak u haji, neujak umrah, iba droeneuh bak Jabal Rahmah nyan. Jadi Jabal Rahmah nyan bak teungoh-teungoh padang luwah meunan. Hinan na bukét, Teungku, bukét tidong meunan. Watée 2014 lôn tuan jak uroe jih, Teungku, kareuna watée jak troh keunan ipeugah ju keunan, keunan plueng, ureuëng treun moto plueng laju, Teungku, hana peugah-peugah lé, plueng laju keunan. Ladôm ureuëng inong geupakée kacamata ubé-bé raya geuplueng ju keunan, pakée payong, uroe seu-uem that-that. Ilôn pih lôn plueng ju, ho meuka plueng, rupanya balok ék roh salah ék, rot likot lôn ék. Kareuna meunoe jih, Teungku, bebas meunoe hana tateupat, teuh rot keue, teuh rot likot. Pakon lôn teupeue nyan likot, 2016 lôn gisa lom. Lôn jak umrah balok rot keue, rupanya na reunyeun jiseumen gét beugét. Ilôn rot likot, rot aneuk batée nyang kuék jameun. Kok beuhék dan ramé ureuëng ék, Teungku, kon lôn mantong. Ban taék na tulésan pamflet, ituléh bahasa tanyoe, "Jangan corat-coret." Hai bi tuléh-tuléh, Teungku. Teunyata watée trok u ateueh bukét nyan, na tugu raya saboh. Ka peunoh icoret lé gob, Teungku. Putai tuléh ureuëng, ureuëng umumnya asai troh keunan geutuléh jodoh. Sebagaimana Nabi Allah Adam geulakée jodoh, maka tuléh jodoh ureuëng. Nyang bahasa Arab tuléh bahasa Arab, awak Pakistan tuléh bahasa droe, tuléh mandum. Awak tanyoe na nyang bahasa spidol tuléh inan. Kok jai kai tuléh. Ilôn, Teungku, han lôn jeuet tuléh. Hana pat tuléh lé. Dan han lôn jeuet tuléh ateueh jodoh gob, lôn takot rot jodoh gob keu lôn, gabuek lôn ngon gob. Hai dan paké. Meunyoe taneuk paké peue meuharab, ilam gampang dan paké, hana meuwoe bubu teukeudeh mah. Padahai Allah geuyue kon geuyue tuléh, geuyue meudoá. Maka ureuëng asai ka lheueh tuléh-tuléh, duek inan ateueh bukét nyan, batée bibir raya, duek lam lungkiek batée meudoá. Nyan pasti doá meunoe, Teungku, nyoe ka lheueh lôn prediksi doá. Aneuk miet muda-muda nyang i luwa, i peureté dong bak jalan, meunoe meudoá, Teungku. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi dara barô keu lôn saboh, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Al-Fatihah. Meudoá jih lagée nyan, Teungku. Iji dalam cara meudoá, bék teulampau umum that, bék teulampau teupeurinci that meudoá. Nan tu'oh. Meusi umum that meunoe tameulakée bak Allah, "Ya Allah, Teungku neubi ju nyoe, hana kulakée lé, droeneuh ka leubeh teupeue." Al-Fatihah. Hanjeuet. Nyan umum. Allah cit geuteupeue, mandum geuteupeue. Tapeugah nyoe, adak kupeugah pih ka lheueh teupeue droeneuh, ya Allah. Hanjeuet, peugah cit. Maka geupeurunoe doá, na peureulée panyang umu, tawil umurana. Peureulée beumudah rezeki, Allahumma in kana rizqina. Meunyoe peureulée tanyoe puta nyang talakée beukaya, Allahumma ya Ghani ya Hamid. Na doá, bék peugah, "Hom peue kulakée mangkan teupeue droeneuh." Hanjeuet. Itu terlampau umum dan bék terlampau terperinci that. Nyan pih bék. Meulakée bak Allah, lakée rumoh, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, Nabi, ya Allah, beu éh kupeugöt rumoh beuton pintoe bak meuruboh. Teumpat éh spring bed, ya Allah, dalam pakai AC, LG, TV LED. Ahli nyan bak ra pingan, ya Allah, beuna pingan tapak gajah bak glah beumeutuléh mama papa." Hana payah peugah bak Allah, trok bak glah meutuléh mama papa. Cukôp tapeugah, "Ya Allah, neubi beu ék lôn peugöt rumoh saboh nyang raya, beuna asoe beuleungkap di dalam meunan." Lakée jodoh bak Allah, "Ya Allah, neubi jodoh keu lôn nyang tari, nyang salehah, beu ék lôn peulahé aneuëk-aneuëk nyang saleh dan salehah, beulahé aneuëk nyang bak lôn, ya Allah, beujeuet keu ulama." Meunan dah. Bék sampai ateueh, "Ya Allah, neubi nyang putéh, aneuëk jaroe beupanyang-panyang. Idông beumancông, ôk beuteupat, bak binéh keueng beuna ék lalat. Hana payah peugah hari. Ya, udah. Ka, ka, ka. Ah, Nabi Adam, nyan, nyang agam-agam, nyang muda-muda meunan meudoa. Nyan nyang gadih-gadih, Teungku, nyang gadih-gadih. Mek lah nyoe tah gadih nyoe. Kan peujeuet saban mandum hi. Hana tu'oh lawét, lawét nyoe Teungku nyang ka limong boh namiet raya bulée keuneng ngon nyang aneuk gadih pat tui. Nyang gadih-gadih meunoe meudoa trok keunan, nyang duek ju lam lungkit na batée, "Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, ya Allah." Neubi linto keu lôn nyang ganteng, nyang tampan, nyang kaya, nyang saleh. Al-Fatihah. Nyan nyang gadih-gadih. Oh, nyang tuha-tuha. Ah, hana deungoe lé, yo. Nyang tuha-tuha artinya meunoe, nyang kana peurumoh, kana aneuk, trok keunan lakée cit. Man peue lakée Teungku? Lakée jodoh. Man kana Teungku? Lakée tamah. Nyang habéh gura geujak ngon peurumoh, peurumoh duek likot, geuh nyan baca doa ikeue, geukheun bak peurumoh nyoe takheun amin beuraya. Amin beuraya doa beuôk baca. Maka doa nyoe na dua boh teumpat lagée seumayang. Seumayang itu ibadat. Maka seumayang tanyoe na jihar, na sir. Artinya na seumayang rayeuk su, na seumayang ubeuet su. Meusi mugreb raya su, isya raya su, suboh raya su, luho hana payah raya su. Asa hana payah raya su. Berarti sembahyang itu doa. Doa saja begitu. Berarti cara meudoa tanyoe lagée nyan. Watée sidroe rumoh, hana payah raya that meudoa ku. Sidroe rumoh. Bék sampai tanyoe rumoh toe-toe ngon rumoh gob. Beu raya meudoa teungoh malam. Ya Allah. Nyoe ka lôn beudôh, ya Allah, lôn seumayang tahajud. Neudong tahajud lôn, ya Allah. Itanyoe tameudoa nyan, beugeudeungoe lé ureuëng sampai rumoh na tahajud. Hana payah. Cukup hanya Allah dan kita yang tahu. Ya Allah, lôn hamba Droeneuh nyang berlumur dengan dosa, ya Allah. Le that dosa nyang lôn jak paki lôn meurumpok ngon Droeneuh, lôn berdosa, ya Allah. Dosa lôn, ya Allah, nyang pertama lôn hana kujak beuet, ya Allah. Lôn le tinggai sembayang, ya Allah. Lôn le tinggai puasa, ya Allah. Até lôn brok, ya Allah, keu gob sabe, ya Allah, neupeuamphon dosa lôn, ya Allah. Al-Fatihah. Hana payah raya that su. Sidroe teuh, tapi watée jeuet keu imum beuraya su. Itanyoe mubalek-balek, watée jeuet keu imum na nyang meu-em-em. Ureuëng kok ramé likot. Di ureuëng likot geupreh pajan tu amin tu. Wassalam. Kutu lé ureuëng likot, "Alaikum." Ya, assalamualaikum. Di ureuëng likot ka hék, jaroe, jaroe, jaroe. Meunyan nyan karab roh tatanyong, jadeh doa pahan. Mana kamoe meuawoe hai meuduek lé inoe lam peucap. Arab-arab roh takheun meunan. Maka watée na ureuëng likot su beuraya, na peue beuraya jeuet su. Ipeugah lé ureuëng ria, pane ria, ria lam até kan bak abah hai bangai. Meunyoe lam até tanyoe hana ria peue masalah. Gara-gara sôk bajée ijah, kan mandum ureuëng sôk bajée ijah ria, kan bak bajée ijah iduek ria. Iduek ria lam até, kadang-kadang bajée oblong tasôk pih ria. Meunyoe masalah sôk bajée ijah, itakée ngon mandum bajée ijah isôk sebab sijuek. Ituntut lé keuadaan. Meunyoe meunan kan, bék tapeugah nyoe ka kusôk ija krong barô ria. Ria nyan bak ija krong brok iduek ria. Ladôm na nyang geusôk ria, nyang brok nyoe tinggai keu nyang ipeugah lôn saleh ria cit. Galom teuntée nyang ija krong barô nyan ria. Hana teuntée sidroe ureuëng lam moto mewah nyan ria. Kadang nyang ék gari ria, nyang jak ngon tapak ria. Di ureuëng nyang jiyok lam ék moto mewah Fortuner geuék, geuék Pajero Sport di dalam, subhanallah, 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 subhanallah. Nyan pih nyang gawat nyang jak ngon tapak nyan. Cok, beumaté, beureubah tu. Beumeukulée lam lueng. Ah, parah gaya jak. Leubeh gét jak ngon Fortuner daripada jak ngon tapak. Leubeh gét ék Pajero Sport daripada jak ngon tapak. Nyang jak ngon tapak leubeh bermasalah. Dia nyang keulong saleh. Meunyoe meunan kan ku, jih ria dalam até. Sidroe ureuëng bak baca Fatihah, "Bismillahirrahmanirrahim." Tinggai lam até geuh nyoe, nyoe cit tulông nyang na paih. Tinggai lam até. Ah, karya cit. Nah, tu. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, buka bék panyang rat nan, maka kan nyan ureuëng tuha bunoe ngon peurumoh geuh, geukheun bak peurumoh nyoe amin beuraya takheun. Geumeudoa nyan ikeue. Hana raya su ngon geuh, lam até geuh, geupeugah bak Allah, "Ya Ilahi," lam até, teuma nyoe raya lôn meusu karena dideungoe awaknyan pat jalan. "Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi dara barô keu lôn saboh teuk." Ya, saboh teuk. Sabab saboh ka na likot. "Neubi dara barô keu lôn saboh teuk. Nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Peurumoh awai, ya Allah, ureuëng lam gapang meusen tahan that, tapi bodi ancô that." Di peurumoh ilikot, han deuh geudeungoe, geusot, "Amin." Ternyata peurumoh ilikot pih na doa droe, hana peugah-peugah bak lakoe. Lam até, "Ya Allah, neubi lakoe lôn bék meukawen laén." Bunoe kheun amin, dudoe peugah bék meukawen laén. Kalon lé malaikat, nyoe kiban nyang beutôi kah? Wan trok ulée ngon lakoe keu bandua, teubiet asab kheun teuh. Ka? Hai kai lé. Uta kai ron. Nabi Adam, ban neukalon Siti Hawa, neutreun dari bukét nyan, neujak meurumpok ngon Siti Hawa. Di tempat pertemuan Adam dan Hawa, dinamakanlah Padang Arafah. Ya, neubèk peugah ureuëng gadôh peugah lawak. Nyang keu nyan iéleumé nyan kan tu'oh ka beunai bunoe ka tapeugah. Nyan, treun Nabi Allah Adam bak tempat pertemuan Adam dan Hawa dinamakanlah Arafah, maka tempat wukuf di kala haji. Pat beda haji ngon umrah? Umrah tidak ada wukuf, tapi haji ada wukuf. Nya, meunan. Meusti dikeudi droeneuh maté yoh gohlom wukuf, droeneuh kon haji boh na. Beumaté teuh iba keunan lam padang Arafah di kala wukuf. Meusti nyoe teungoh watée wukuf, droeneuh sakét, ngon ambulan jiangkot keunan, maté beumaté inan, ngat haji droeneuh. Sebab al-hajju Arafah, kata Rasulullah, haji itu adalah wukuf di Arafah. Ka, rupanya neutreun Nabi Allah Adam meurumpok ngon Siti Hawa. Watée meurumpok ngon Siti Hawa, hana geutanyong bak Siti Hawa, "Ho kajak beureukat?" Bak rumoh soe ka piôh, ureuëng tan, boh ho piôh. Rupanya watée meurumpok bandua geuh nyan geubeuet jaroe geumeudoa bak Tuhan tidak henti-hentinya, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Hana pre-pre Rabbana zalamna nyoe. Meuthon-thon Rabbana zalamna, wahai Tuhan kamoe, zalamna, kamoe ka meuzalim droe, ya Allah. Wa illam taghfir lana, meunyoe hana neupeuamphon kamoe, lanakunanna minal khasirin, kamoe nyoe ureuëng nyang rugoe. Ternyata doa Nabi Adam nyoe nuku meukeumat antara langét ngon bumoe. Bainas samawati wal ard, hana ék doa u langét. Dalam saboh riwayat, geutamah teuh doa Nabi Adam bak saboh watée. Geukheun lé Nabi Adam, "Faghfir lana ya Allah bi barakati Muhammadin." Neupeuamphon desya kamoe ya Allah ngon beureukat Muhammad. Barô ék doa u langét. Nyang keujeuet doa tanyoe beuna seulaweuet bak awai dan akhé. Maka doa nyang hana seulaweuet, doa meugantung antara langét ngon bumoe. Maka ci neueu Teungku Imum teuh meudoa, "Rabbana atina fid dunya," atau, "Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah." Teududoe, "Allahumma salli ala sayyidina Muhammad." Teududoe geuneuk tôb doa, "Wa sallallahu wa sallama." Ya, beuna seulaweuet, nyoe ngon tulak doa. Rupanya watée geukheun, "Faghfir lana bi barakati Muhammadin," neupeuamphon desya kamoe ngon beureukat Muhammad, nyan keuh aras meugok-gok aras. Meugok-gok, aras meugok-gok watée meucukot nan Muhammad. Rupanya geutanyong lé Allah bak Nabi Adam, "Ya Adam, kaifa arafta wa lam akhluquhu?" Di mana kau kenal Muhammad? Muhammad itu belum kuciptakan. Gohlom geupeugah sabab Nabi pertama Adam geupeugah. Adam, Idris, Noh, Saleh diseulangi oleh nabi-nabi laén lé cukup jai. Nabi Muhammad khatimin nabiyyin, penutup segala nabi, la nabiyya ba'dah, tidak ada nabi sesudah Muhammad. Tapi Nabi Adam berdoa dengan nama Muhammad. Maka Allah geutanyong, "Kaifa arafta wa lam akhluqhu?" Di mana kau kenal belum kuciptakan? Geujaweueb lé Nabi Adam, "Lamma khalaqtani ya Rabbi." Dikala Engkau menciptakanku, wahai Tuhanku, fayanfukhu min ruhi, dikala Engkau tiup akan rohku, rupanya watée iék roh dari ujong gaki sampai troh keunoe bak reukong, wa rafa'a ra'si, aku angkat kepalaku, kata Nabi Adam, ra'aitu fi qawaidil arsy, aku lihat pada tiang aras, maktuban, meutuléh bak tiang aras, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nan teupat tiang aras. Ha, ni kan ka hék tapidato simalam beungoh. Hai ka lheueh peugah bunoe bak geuék Nabi ngon silop nyang geugilhôi Nabi keunan. Bak langét keutu. Pat langét keutujoh? Nyang keu ateueh langét keunam. Rupanya Teungku, ra'aitu fi qawaidil arsy. Aku lihat pada tiang aras maktuban, tertulis la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Alimtu, ya Allah, aku tahu, ya Allah. Muhammad itu pasti mulia, ya Allah. Tidak mungkin tidak mulia, karena setelah namamu ada nama Muhammad tertulis di sana. Faghfir lana, ya Allah, ampunkan kami bibarakati Muhammadin, dengan berkat nama Muhammad tersebut. Maka geujaweueb lé Allah Taala, "Sadaqta ya Adam, benar engkau wahai Adam." Geupeuampon dosa Nabi Adam ngon berkat nan Nabi Muhammad. Nan kan Nabi Muhammad, sebab Nabi Muhammad kalon geupeugah. Nah, neueu teuk soe jiôh Nabi Adam ipat phon geupeugah lé Allah, Nabi Muhammad terakhir. Geumeudoa ngon Nabi nyang terakhir, geutueng doa lé Allah. Soe toe tanyoe ngon Nabi Adam ngon Nabi Muhammad? Tanyoe ngon Nabi Muhammad, ngon Nabi Adam ngon Nabi Muhammad soe toe? Leubeh toe tanyoe. Pakon? Geutanyoe malam nyoe adalah umat Nabi Muhammad. Ya, meunyoe meunan dum Nabi Adam geutueng doa, maka talakée bak Allah, "Ya Allah, beuneutueng doa kamoe malam nyoe, kamoe di lam gapang nyoe umat Nabi Muhammad, ngon beureukat Nabi kamoe. Meunyoe Nabi Adam neupeuampon dosa, leubeh jai dosa kamoe malam nyoe. Neupeuampon kon ngon nan Muhammad, ngon Nabi kamoe, ya Allah. Droe Nabi dan nama Nabi neupeuampon dosa." Neubeuet jaroe. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu wa lakasy syukru kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa adzabil akhirah. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma sallimna wa sallim qulubana wa sallim tauhidana wa sallim ma'rifatana wa sallim islamana wa sallim amwalana wa sallim ajsadana. Sallimna ya Allah minal bala'i minat ta'uni wa ghairihi min kulli murdin musqila. Sallimna ya Allah min bala'i corona ya rabbal alamin. Sallimna ya Allah min fitnatil mahya wal mamati wa min syarri fitnati masihid dajjal. Bi barakati Ka'bah Baitullah wa bi barakati Makkatil Mukarramah wa bi barakati Madinatil Munawwarah wa bi barakati nabika wa nabina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Leubeh dan kureueng-kureueng dan leubeh lôn tuan lakée meu'ah. Akhirul kalam. Usikum binafsi wa taqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih yang sudah menonton dakwah Teungku Abdul Wahid terbaru tahun 2026. Mudah-mudahan kita sehat selalu dan dimudahkan rezekinya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.